Los koj nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg tsoom niam tsoom txiv, nrog rau nej kwv tij muam npawg mej txhua leej txhua tus ne yom. Hnub no kuv zoo siab ntau kuv rov qab tseeb ntau lub sij hawm uas yuav los ntsib peb sawv daws thiab. Li hnub no kuv rov qab los tham zaj dab neeg hais tias tub ntsuag hlub tau nkauj zaj no yom. Uas kuv kuj thov txim ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus thiab, los yog kuv cov exis ne yom, uas twb yog tias ob peb hnub no kuv muaj hauj lwm ntau ntau, pheej mus ua hauj lwm tas tsis tau muaj sij hawm yuav los tham rau peb sawv daws tau mloog. Kuv kuj zoo siab ntau kawg thiab uas hnub no kuv kuj tau rov qab los tham zaj dab neeg no rov los ntsib peb sawv daws dua lawm thiab. Nyob li ib ntus ntawm no ces kuj yog lub caij uas 12 hlis ntawd lawm thiab ces uas huab cua twb pib txias txias ntawd lawm, mas ua rau yog li huab cua hloov mas yom, es ua rau peb kuj hais tias yog li hloov huab cua lawm ces muaj tej tus kuj tsaug mob los, los yog hais tias yog li txhawv qa los, los yog txhawv ntsws tej ntawd no yom. Ib ntus no hloov huab cua kuv tsis tau swm thiab ces kuj ua rau kuv txhawv qa thiab, thiab txhawv ntsws thiab. Txawm hais tias lo twg kuv hais yuam kev thiab los yog thiab nej mloog tsis tsaug no los thov nej zam lub txim pub thiab, es thov nej ua siab ntev los koom nrog kuv, es peb sim rov qab sib coj lw los mus saib zaj dab neeg no kuv yuav muab tham coj los mus sau zoo li cas, es thov caw peb sawv daws los nrog kuv rov qab taug lw. Tom qab thaum uas tub ntsuag thiab dej nag ntawd tau los mus rau hauv zaj teb lawm, ho nyob li saum yaj ceeb no ces tag kis ntawd tub ntsuag tus txiv hlob nws kuj tseem tau taug kev tuaj mus saib tub ntsuag, vim hais tias nag hmo tub ntsuag nws kuj hais li ntawd rau nws tus txiv hlob lawm thiab. Yog li ntawd tag kis no tus txiv hlob nws kuj sawv tsuab tib ntso tuaj mus ntsam tub ntsuag lub tsev, vim hais tias nws twb paub hais tias tub ntsuag nws zoo li cas lawm na yom, ces nws thiaj li tau tsuab tib ntso tuaj mus ntsam tub ntsuag lub tsev. Thiab ib yam li tias nws mus nws tsis noj tshais na yom, ces nws kuj tsis tau khiav leej twg paub thiab, vim hais tias nws kuj tsis ntseeg siab tiag tiag hais tias tub ntsuag yuav mus tiag na yom, ces nws kuj tsuab tib ntso tuaj mus txog nrad. Ces thaum uas nws tuaj txog ntawd pom tub ntsuag lub qhov rooj kaw nti, nws thiaj txawm khob khob qhov rooj, nws thiaj li hu hu tub ntsuag, ua cas ntsia ntuj ntsia teb nti ntsia moo to, tsis hnov suab sab dab tsi, tsis hnov tub ntsuag teb nws qhov twg li. Nws thiaj li txawm qhib plho qhov rooj nkag los mus rau hauv tsev, saib cas tub ntsuag pw tib tug nyob tim tsaj. Ua cas thaum no tus txiv hlob nws kuj siab poob ntshav, tus txiv hlob nws thiaj li txawm los mus tiv, nws muab nws tus ntiv tes xoo ntawd na yom, es coj los mus twb rau ntawm tub ntsuag lub qhov ntswg, ntawm lub qhov ncauj ntawd na yom, ua cas tsis hnov tub ntsuag ua pa lawm. Thaum no thiaj li txawm ua rau tus txiv hlob nws poob siab tag, nws thiaj li txawm tau tsa hlo suab quaj na yom, nws thiaj li quaj ntsoov ntsoov ces ob peb yim uas nyob ze ntawd lawv thiaj li hnov, lawv thiaj li dhia tuaj saib ces tus txiv hlob nws thiaj tias twb yog nws tus me tub ntsuag tau tso nws tseg tsis nrog nws nyob lawm no ces thaum no kuj muaj ib cov quaj thiab, ho muaj tej cov ces nws kuj tsis quaj thiab, muaj tej cov kuj txawm xav thiab zwg hais tias niag ntsuag xwb ces tuag los yeej tsis ua cas li mas, tuag mus los zoo dua tsis txhob nyob thiaj li tsis muaj vij xub vij si rau peb lub zej peb lub zog. Muaj tej cov no kuj txawm cem li ntawd thiab, ho muaj tej cov ces kuj pab tuaj hlub tuaj tshua kuj quaj thiab. Ho nyob li ntawm tus niam hlob no ces nws lam ua tsuj kuj quaj xwb yom, tiam sis mas nws kuj tsis hnov mob siab nyuag qhov twg no yom, vim tias tus niam hlob nws twb tsis nyiam tub ntsuag me me no. Tus niam hlob nws kuj xav tias, nws lam ua tsuj quaj tiam sis mas nws xav hauv nws nruab siab tias tsob tom ntsuag no xwb ces tuag mus zoo dua thiaj li tsis khuam kuv kev no yom. Ces tus niam hlob nws kuj xav li ntawd thiab. Ces tom qab uas lawv muab tub ntsuag, lub ntees ntawd tas muab tub ntsuag coj mus zais ntawd no yom, ces tus txiv hlob nws kuj muaj nyuaj siab, nws tus poj niam, niam hlob no yom, ces kuj txawm txawm tus txiv hlob tias, niag thaub laus thaub laus, koj pheej mus nyuaj siab quaj xeev txog nws dab tsi na? Xyov lwm hnub koj tsov tsev no tuag koj puas yuav xeev ntag npaum koj. Txawm txawm tus txiv hlob, tus txiv hlob tias, Twb yog koj niag pog laus ntawd koj txawm txawv me tub ntsuag nws tu tu siab, nws thiaj li tuag mog, nws twb txog qeb nws twb tuag los koj lub siab tsis tau nqes thiab los? No ces nkawd ob me niam txiv kuj tau sib cav sib ceg thiab, tiam sis lawv kuj tsis luaj twg thiab vim tias ib yam li tus txiv hlob nws kuj ua tsis tau txiv na yom, nws ib yam li nws pheej tso tus niam hlob taub hau na yom. Thaum uas tub ntsuag thiab dej nag ntawd na yom, nkawd ob leeg los txog zaj teb, ua cas tub ntsuag saib los tshwm nkaus plaws lub ntuj tshiab, ua cas nws puv vaj tsev ntsa paus ntsa wb iab, vam meej tiag tiag, zoo nkauj thiab tej lub tsev tsua tsev zeb xwb os cas nws zoo nkauj luaj. Ua cas yus ib sim neej no yus nim nyob saum yaj ceeb xwb, yus nim pum nyob tej cov nyuag tsev xov xyoob, tej tsev vov nqeeb xwb, ua cas tuaj txog lawv tej sab teb chaws no nim tsev zeb tsev tsua zoo nkauj luaj li. Thaum uas dej nag coj tub ntsuag los mus txog pem vaj loog no, ces nws kuj tawm coj los mus hawm nws niam thiab nws txiv, hais rau nws niam thiab nws txiv tias, Niam thiab txiv, no ces yog nej vauv os, kuv twb mus tos tau nej vauv los lawm. Ces tub ntsuag kuj los hais nyob zoo rau txiv huab tais zaj laus uas yog dej nag txiv thiab. Nyob zoo txiv huab tais zaj laus, ntawm no kuv yog tub ntsuag, kuv zoo siab ntau kuv kuj tau muaj txoj moo uas yuav los ua koj tus vauv nyob rau tom ntej no thiab. Txawm hais tias kuv yog tub ntsuag khaub khaub hlab xwb los kuv yog tau koj tus ntxhais lawm, kuv yuav thov thov hlub koj tus ntxhais mus ib txhis xwb os. Txawm hais tias nyob saum yaj kuv yog ib niag tub ntsuag tsis khuab luag tej qhov muag los yog hais tias kuv tau dej nag lawm, ces kuv yuav hlub hlub dej nag ib leeg xwb os. Thaum no txiv huab tais zaj laus thiaj li, Sawv tau los neb tus me nyuam, nej sawv tau los lawm os, es los mus npaj neb tus kheej, txwm peb tag kis ces kuv yuav muab nej hu plis, muab nej ob tug me nyuam qw los niam txiv na. Thaum no tus txiv huab tais zaj laus nws thiaj li tau hais rau nws ob tug thawj tub rog na yom, hais tias kom nkawd kav tsij mus hu tag nrho txhua leej txhua tus, cov txiv huab tais, txiv huab tais zaj na yom, nyob rau hauv sab ntsuj yeej na yom, es txwm li peb tag kis ntawd na, peb hnub ntawd na, hnub thib peb ntawd na es lawv tuaj koom txiv huab tais zaj ntsuab na yom, tus no txiv huab tais zaj ntsuab no, txiv huab tais zaj ntsuab nws tsooj plig rau nws tus me ntxhais uas yog dej nag ntawd thiab nws tus me vauv no ne yom. Ces tom qab txiv huab tais hais li ntawd tag ces txiv huab tais ob tug thawj tub rog ntawd kuj tseem tau los mus ceb luam tshua tshua lub nroog li ntawd thiab tshua tshua tus txiv huab tais ntawd tag, ces lawv suav txwm ncua hnub thib peb, ces lawv kuj tuaj tshij vog lawm thiab. Ho nyob li ntawm txiv huab tais ntawd no, nws muab 10 tus nyuj 10 tus twm no, yog li tias muab tiv los ces ib huam twb yog 20 tus no yom, 10 tus nyuj 10 tus twm coj los ua tub ntsuag thiab dej nag nkawd tshoob tshoob no yom. Twb vim yog txiv huab tais nws tau caw coob leej txhua tus tuaj no es nws thiaj li yuav tsum tau muab 10 tus nyuj 10 tus twm coj los ua nkawd tsooj plig los yog tshoob tshoob na. Ces tom qab thaum uas lawv twb noj tshoob tas ntawd, cov txiv huab tais lawv kuj paub hais tias dej nag uas los yog txiv huab tais zaj ntsuab tus me ntxhais nws kuj muaj txiv lawm, muaj vauv, ho ua rau lawv cov tub huab tais ntawd mas lawv khib kawg, vim tias dej nag nws yog tus ntxhais hluas nkauj zoo nkauj heev na yom, txhua txhua tus tub uas nyob rau sab ntsuj yeej tsis hais me qav me ntses los me nab los tej ntawd me kab txob txi tej ntawd los lawv puav leej nyiam tshua tso dej nag na yom, vim dej nag txoj kev zoo nkauj na. Tiam sis mas tom qab thaum dej nag yuav tub ntsuag ntawd lawm kuj ua rau lawv khib kawg, tiam sis lawv tsis muaj txoj peev xwm ua tau li cas thiab, vim tias txiv huab tais zaj ntsuab nws yog ib tug txiv huab tais muaj peev xwm thiab nws muaj txuj ci siab tshaj na yom, ces nkawd kuj tsis kav tuaj ua li cas thiab, vim lawv khib khib ces kav liam xwb na, vim lawv yeej nyiam kawg tiam sis mas dej nag tsis nyiam lawv na yom, ces lawv ua tsis tau cas ces lawv thiaj li plam dej nag mus rau tub ntsuag na yom. Tub ntsuag nws kuj yog ib tug muaj moo tshaj plaws, nws tau los yuav dej nag. Tiam sis yog tias nyob saum peb yaj ceeb no ces hais tias nws tsis muaj moo kawg no yom, hais tias tsis muaj niam tsis muaj txiv, thaum me nyuam yaus lawm twb loj tub ntsuag lawm, ua cas tsis muaj moo, tseem ntshaw zaj muab coj mus lawm thiab. Nyob saum peb yaj ceeb no mas Peb ho kuj xav li no thiab, tiam sis nyob li ntawm tub ntsuag Tsoj Moob no ces nws ho ib phem qhov tias lawv los tub ntsuag, tiam sis mas ho qhov zoo tias lawv mus yuav txiv huab tais zaj laus tus ntxhais ntxawm uas yuav zoo nkauj tshaj, tus txhua leej txhua tus kuj tsav thiab nyiam thiab no yom. Tub ntsuag nws kuj muaj nws qhov zoo, nws kuj muaj nws qhov phem. Tsis hais tub ntsuag na, ib yam li tias peb ua tib neeg nyob, yus kuj muaj qhov zoo qhov phem, yus kuj muaj txoj, ib yam li yus txoj moo kuj muaj qhov zoo qhov phem na yom. Txawm hais tias yus hnub no yus phem los tsis paub tag kis yus xyov yuav zoo li cas ne yom. Tub ntsuag thaum uas tub ntsuag tseem nyob saum yaj ceeb na, ces tub ntsuag nws kuj tau xav hais tias, ua cas yus lub neej no twb tsis muaj niam tsis muaj txiv, nrog txiv hlob thiab niam hlob nkawd nyob xwb los nkawd twb tsis hlub, es ua cas yus lub neej yuav txom nyem ua luaj no yom. Ces tub ntsuag tam sim no ces tub ntsuag nws kuj los mus yuav tau txiv huab tais ntxhais ntxawm, txiv huab tais zaj laus yom, tus me ntxhais ntxawm uas zoo nkauj tshaj na. Ces tub ntsuag nws kuj muaj txoj moo kawg, tub ntsuag mam li rov qab xav hais tias, ua cas kuv muaj txoj moo kawg, tej zaum kuv thiab kuv poj niam ntawd wb ob leeg yeej yog ntawv txij ntawv nkawm saum qaum ntuj los lawm. Yog hais tias wb tsis yog ntawv txij ntawv nkawm ces kuv yog neeg yaj ceeb, ho kuv tus hluas nkauj, kuv tus poj niam ntawd no yom, nws yog neeg yeeb ceeb, ua cas wb ho yuav sib tau? Tiam sis tej zaum wb yeej nqa tau wb daim ntawv txij ntawv nkawm saum qaum ntuj saum saub los lawm. Tub ntsuag kuj xav li ntawd thiab. Ces tom qab thaum uas ob tug sib yuav no yom, ces nkawd los ua neej nyob kuj tsis muaj txoj sia zoo. Los tau peb lub xyoo tom qab no xwb ces nkawd kuj muaj ib tug me tub thiab ne yom, ib tug me tub, lawv muaj ib tug me nyuam xwb, tab tom muaj ib tug no xwb mas, muaj ib tug me tub, ces lawv kuj muab tis lub npe hu tias Ntsuab Yaj no yom. Vim hais tias lub npe Ntsuab Yaj no ces vim hais tias uas tub ntsuag nws yog neeg yaj ceeb no yom, ces muaj lub yaj tshuam tshuam yaj ntawd. Ho nyob li ntawm nws niam los yog dej nag ntawd nws yog neeg ntsuab yeej no es thiaj li muab tis lub npe Ntsuab Yaj no yom. Ho ib qho ntxiv ho lub ntsuab no ho yog hais tias lawv yog zaj ntsuab thiab no yom, ces muab tis tias Ntsuab Yaj no yom. Tis tau lub npe nkawd tus me nyuam li ntawd. Ho ces tom qab thaum uas nkawd sib yuav tau txaus lub xyoo ntawd yom, ho lawv tus me tub ntawd muaj peb lub xyoo ntawd na, ces txiv huab tais zaj laus nws kuj muaj hnub nyoog lawm thiab. Txiv huab tais zaj ntsuab na nws kuj muaj hnub nyoog lawm. Ho nyob li ntawm nws tus me tub no ces ib yam li tias, khwv tsam li tias nws ib yam li nws tsis tshua paub li qas li num los mus sau sab teb chaws lossis saib, ib yam li saib xyuas tej kev tsuaj ntseg no yom, ces nws kuj yuav tau hle nws tus nom los yog tias nws txoj hauj lwm huab tais ntawd rau tub ntsuag los yog rau nws tus me vauv thiab nws tus me ntxhais nkawd los ua tus kav tus txwj no yom, ces nws kuj tau los mus nthuav qhia nws cov txuj ci tag nrho rau nws tus me ntxhais thiab tub ntsuag no yom. Thaum txaus lub xyoo ntawd txiv huab tais zaj laus nws kuj tau qhia rau tub ntsuag thiab, tiam sis mas nws qhia tsis tau tag na yom. Ces txiv huab tais zaj ntsuab nws kuj tau los mus nthuav qhia nws cov txuj tag nrho rau tub ntsuag thiab uas dej nag nkawd lawm. Tiam sis vim tias dej nag nws yog poj niam lawm xwb ces nws yuav kawm tsis tau zoo thiab nws yuav kawm tsis tau ntau yam li tub ntsuag na yom. Yog li luag hais tias khawv koob no ne yom, lossis yog mas khawv koob thiab txuj ci tej ntawd ces txiv neej yuav kawm tau zoo dua no yom. Ces tub ntsuag nws txiv neej ces nws yuav kawm tau zoo dua lawm. Nyob li ntawm dej nag ces nws poj niam xwb nws yuav kawm tsis tau zoo npaum li tub ntsuag no. Ces tom qab thaum uas txiv huab tais zaj ntsuab ntawd nws tau muab nws cov txuj ci tag nrho rau nws tus me vauv yom thiab nws tus me ntxhais na, ces nws thiaj li rov qab tau tshaj tawm rau tag nrho ib tsoom nom tswv los tsoom hlob sawv daws rau cov txiv huab tais zaj ntawd na tias tshuav li xya hnub tom ntej thiab mas nws yuav muab nws tus nom no yom, nws yuav muab nws lub zeem tswv tso rau nws tus me vauv ua tus kav tswj. Es nyob li ntawd nej cov txiv huab tais no ces nej yuav tsum huab hwm no thiab. Ces tom qab thaum uas tshwm nkaus xya hnub ntawd ces lawv kuj tuaj tso lawm thiab. Txiv huab tais zaj laus nws kuj tau tua li xya tus nyuj xya tus twm no coj los uas nkawd lub rooj hais tias yuav tsa nws tus me vauv uas yog tub ntsuag los tsiaj txiv huab tais nyob rau zaj teb no yom. Ces nws kuj txawm hais tau txhua txhua leej txhua tus txiv huab tais thiab tej tub mab tub qhe uas nyob nplawg ntia ntawm nws lub faj loog ntawd hais tias, hnub no kuv hu neb tuaj no kuj tsis muaj dab tsi thiab, tiam sis kuv xav lawm hais tias kuv kuj laus thiab muaj hnub nyoog lawm, kuv yuav cia kuv tus me vauv uas yog me vauv tub ntsuag no yuav sawv los ua kuv tus huab tais mus lawm yav tom ntej, yuav los tuav kuv lub meej mom thiab tuav kuv txoj hauj lwm mus lawm yav tom ntej. Nyob li ntawm nej cov txiv huab tais, nej txhua leej txhua tus nej puas yuav xav li cas? Thaum txiv huab tais Zaj Ntsuab nws tau hais li no tas, ces ua cov txiv huab tais txhua leej txhua tus ntawd lawv kuj teb tias, peb pom zoo koj hais kawg txiv huab tais Zaj Ntsuab, vim koj yog peb tus txiv huab tais thiab koj yog tus loj tshaj ntawm peb pab pawg no lawm, koj hais li cas peb yuav tsum ua li ntawd thiab peb yeej txaus siab txhua yam koj hais. Txawm hais tias koj tus me vauv ntawd nws yuav tsis yog peb neeg tseeb tseeb no, peb yeej txaus siab lees txais nws los ua peb tus coj mus yav tom ntej thiab. Thiab yam li tias lub nroog ntawd loj kawg thiab lub nroog ntawd lub tus thawj no yom, yam tias tus ntsiaj tsev no xwb mas yom. Ces txiv huab tais Zaj Ntsuab txawm rov qab teb tso, zoo, nej puav leej txaus siab lawm, kuv zoo siab heev. Hnub no kuv yuav muab kuv lub meej mom huab tais hle tso kuv tus me vauv. Tub txib, nej kav tsij nqa kuv lub mom kub los. Thaum no ib tug tub rog no yom, nws thiaj li tawm nqa tau txiv huab tais Zaj Ntsuab lub mom kub uas nyob tom lub rooj ntawd coj los tso txiv huab tais Zaj Ntsuab. Txiv huab tais Zaj Ntsuab thiaj li muab tuav thiab hais rau, coj ib yam li tias kom nws tus me vauv txhob tso ntawd na, hais rau tuav saum nws taub hau tiam sis tsis tau muab loj, yam li hais tias, hnub no kuv yuav muab koj hloov dua tswv lawm. Kuv yuav muab koj mus dua kuv tus me vauv uas yog vauv tub ntsuag ntawd kav thiab tshwj lawm, mas koj yuav tsum mloog nws hais na, thiab koj yuav tsum los mus nyob saum nws lub taub hau. Thaum nws hais li no tag rau lub mom kub thiab nws rov qab hais rau tub ntsuag tias, me vauv tub ntsuag, hnub no kuv zoo siab heev uas hais tias kuv tus me vauv thiab kuv tus me ntxhais yuav tau los ua txiv huab tais thiab niam huab tais kav peb lub nroog lawm mus yav tom ntej. Nyob li ntawm nej txiv no ces nws laus thiab nws muaj hnub nyoog lawm, ces nws yuav hle nws lub meej mom rau nej ob tug me nyuam ua ob tug coj. Hnub no txiv hais me me li no rau nej xwb, txiv yuav muab txiv lub meej mom rau nej ob tug. Thaum no tus txiv huab tais Zaj Ntsuab nws thiaj li txawm muab nws lub kaus mom, yog ib tias kaus mom huab tais na, kaus mom tooj na, thov txim ne, kaus mom kub ntawd na, daj daj ntawd rau tub ntsuag tso ntoo saum tub ntsuag lub taub hau lawm. Thaum no tub ntsuag txiv uas yog txiv tais Zaj Dawb thiaj, me vauv thiab me ntxhais nej sawv tau lawm os. Thaum no tub ntsuag thiab Dej Nag mam li sawv, ces tub ntsuag thiaj, txiv, ua tsaug koj. Thaum no tub ntsuag thiaj txawm tig rov qab mus saib tag nrho nws cov laj mej pej xeem, tag nrho nws cov tub rog los yog txhua txhua leej txhua tus txiv huab tais, nws thiaj li hawm kiag lawv thiab tias, kuv tub ntsuag, kuv zoo siab ntau thiab zoo siab heev hais tias hnub no kuv muaj txoj moo thiab kuv tau los ntsia los tus txiv huab tais kav tag nrho hauv peb lub nroog. Kuv me tub ntsuag xwb, kuv tsis muaj niam tsis muaj txiv, nyob rau saum yaj kuv tsis khuab rau leej twg qhov muag. Tiam sis kuv zoo siab ntau hais tias kuv kuj muaj txoj moo tuaj nyob rau nej zaj teb los khuab rau nej qhov muag, khuab rau nej cov neeg yeej tseeb qhov muag. Nej tseem hwv, nej tseem xav pom kuv zoo thiab nej tseem tsa txaus siab tsa kuv los ua tus kav tus coj thiab. Txawm kuv yog ib tug tub ntsuag xwb los txawm hais tias kuv yuav tau los kav lawm los kuv yuav tsum tau hlub hlub nej thiab txhua leej txhua tus. Yog hais tias nej leej twg muaj kev nyuaj siab los yog muaj kev xav pab dab tsi, nej tsis txhob siab deb, nej yeej meem xa xov tuaj tso ntawm kuv, kuv yeej txaus siab tuaj pab nej txhua lub sij hawm. Thaum no ces tub ntsuag nws tau ntsia los ua txiv huab tais lawm na yom, ces tub ntsuag nws kuj txawm hais li ntawd thiab. Ces tub ntsuag kuj tau txiv huab tais lawm ces lawv ua rooj plig tag ces lawv cov txiv huab tais kuj tau mus tsev tag lawm. Ces txiv huab tais Zaj Ntsuab nws kuj txawm tau los mus tom tub ntsuag lub tshav thiab los hais rau tub ntsuag tias, Me vauv, hnub txiv muab txiv tus huab tais rau nws tuav lawm mas tsis hais kiag rau nws os. Ua ib tug txiv huab tais nws tsis yooj yim li sav. Ua ib tug txiv huab tais mas nws nyuaj kawg na, vim hais tias yus tuaj tseem yuav ua kom haum pej xeem siab, thiab yuav tsum tau saib xyuas kev tsuaj ntse, kev noj nyob, kev khwv noj khwv haus ntawm tsev laj mej pej xeem tag nrho huv tib si thiab. Yog li tej ntawd los yog yus yuav tsum tau txais tos yuav cov qhua kom zoo zoo thiab tej ntawd na yom. Ces txiv huab tais Zaj Laus nws kuj los hais hais li ntawd rau tub ntsuag tag thiab. Ces tub ntsuag nws kuj txawm teb rau txiv huab tais Zaj Ntsuab tias, Ua li txiv, kuv ua koj tsaug ntau, koj tseem xav pom kuv ib tug tub ntsuag kho kho hlab, koj tseem muab koj lub meej mom rau kuv ua tus tuav thiab. Thaum no txiv huab tais Zaj Ntsuab thiaj txawm hais rau tub ntsuag tias, Me vauv, tsis txhob xav dab tsi ntau mog, vim koj txoj moo yeej los zoo li no thiab, koj xwb thiaj li yuav yog tus los kam tswj tau peb lub nroog mus lawm yav tom ntej os. Thaum no ces nkawd ob me txiv vauv no lawv sib tham li ntawd tas ces nyias kuj los mus pw nyias lawm thiab. Nyob li ntawd tub ntsuag ces nws kuj los tsiaj tag nrho ib tug txiv huab tais nplua nuj lawm thiab, yam li tias muaj nyiaj muaj txiaj ntau lawm nyob rau hauv zaj teb, tag nrho tus txiv huab tais Zaj Laus lawm. No yom, vim tias thaum tub ntsuag mus ces nws mus tus ntsuj plig ces mus mus ces yog li nws cia li mus ua zaj, ua tau zaj thiab no yom. Thaum txiv huab tais Zaj Ntsuab nws hle nws lub meej mom ntawd tas na, nws kuj tau muab nws lub pov rau tub ntsuag lawm na yom, ces tub ntsuag nws kuj ua tau zaj. Ces tub ntsuag nws los mus tsiaj txiv huab tais lawm, ces vam meej lawm zuj zus nyob rau hauv zaj teb yog ib tug txiv huab tais uas muaj tsim loj tshaj plaws nyob rau hauv zaj teb no yom. Nyob li zaj dab neeg tub ntsuag lub tau nkauj zaj no ces kuv yuav muab tham coj los mus sau tso tseg zoo li no xwb yom. Kuv kuj ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus ntau ntau thiab uas nej tseem pab txhawb nej siab kuv thiab nej tseem los koom nrog kuv peb soj qab taug lw los mus rau thaum sau lawm thiab. Kuv ua nej sawv daws tsaug ntau ntau na yom. Kuv tsis muaj dab tsi pub rau nej, tsuas los hais ib lo lus ua tsaug qhuav qhuav rau nej xwb los thov nej zam lub txim pub kuv thiab na. Thiab ib qho ces yog hais tias kuv tsis tau tham ntau na yom, kuv kuj tsis tau keej thiab tseem tham hais tias muaj tej yam uas tej qhov yam muab hais yuam yuam kev los yog peb lus Nyab Laj hais tias lawv no yom, muab tham yuam kev ntau ntau ntawd los kuj thov nej sawv daws zam lub txim pub kuv thiab. Yam twg kuv hais tsis tau, yog kuv tsis txawj no ces nej ho thov pab sau ntaub sau ntawv tuaj qhia kuv thiab. Es kuv ua nej sawv daws tsaug ntau ntau na yom. Ces tej zaum peb tsuas los sib ntsib li no xwb es mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj os, es nyob zoo nej os.